Ulazak Stanislava Krofaka u elitu bio je jedan od najzapaženijih događaja tokom ove reality sezone. On je postao deo pomenutog programa kako bi, kako on kaže, dobio izvinjenje od repera Nenad Aleksića Ša, koji ga je žestoko vređao, pored toga što mu je preoteo devojku Mijonu Jovanović. Krofak je sada u vezi sa Majom Marinković, koja je jako turbulentan odnos ima i imaju ve vrlo često svađe, a njegov prijatelj odlučio da svoj sud o svemu što se dešava u eliti. Mislim da mu je žao zbog fizičkog kontakta sa Majom, ali bi Ša mogao da nastrada. Ukoliko Nenad nastavi da pravi ljubomorne scene Mioni i priča okolo svašta o Stanislavu, on će ga zgaziti. I tako ja je samo u tom namerom ušao u realiti kada je čuo da ga ogovara, kaže prijatelj Krofaka i nastavlja. Svi mislimo da Maja nije za njega, ali vidjet ćemo. Ipak ona ume da izbaci iz takta da ne zna šta da radi i ne bi nas iznenadilo da bude izbačen zbog nje. Ali verujem da neće preći granicu kao što već jeste kada je fizički napad na nju u pitanju. On za nju ne misli da je loša osoba, verujem da je gleda pomalo površno i da ga nervira što stalno nešto priča, ali za ša mislim da je loša osoba, samo ga čeka. Niko nije mogao da ga zaustavi u trenutku kada je video šta mi ona radi, ali mnogo više šta Nenad priča o njemu, a ne poznaje ga. To ga je isteralo iz takta i svaki naš pokušaj da mu kažemo da ne može tamo isterivati pravdu bio je bezuspešan. Bolje se snašao nego što smo očekivali. Sada već vidim da puca i nadam se da će iskontrolisati. Mislim da bi čak mogao i da pobedi. Kroz osmeh kaže njegov drugar. Za blic koji nije želeo da mu se pominje ime. Ma i ovako će znati da sam ja pričao. Njegovi najbliži ga podržavaju, ali nisu srećni za to što je sa Majom u vezi.